Ég heitir Sæmundur Rögnvaldsson og ég sérnámslæknir í lyflækningum á Landspítala og nýdoktor við Háskóla Íslands. Foreldrar mínir heita Birna og Rögnvaldur og mamma mín umhverfisfræðingur og pabbi verkfræðingur. Og ég nú fæddur í Reykjavík og bjó þar þangað til að ég var 5 að vera 6 og flutti þá til Svíþjóðar, bjó í Gautaborg í 6 ár og flutti svo aftur heim til Íslands og bjó á Seltjarnarnesi. Og ég held að ég hef bara verið haft mjög svona ánægjulega æsku sko. Og í Svíþjóð byggum við hjá skóginum og fekk mikil tækifæri til þess að vera þar í ferðalögum skóginn, að skoða mig og uppgötva nýja hluti og byggja kofa og boga örvar og allt þetta dót. Þannig að mikið svona dellubarn og varð gríðarlega fixeraður á hluti eins og Rómarveldið og alls konar svoleiðis hluti í lífinu. Oft með mjög flóknar hugmyndir afmælisveislur og svoleiðis. Ég fekk ekkert hugmynd að vera með svona afmæli á skipum á nálægu vatni þar sem allir afmælisgestirnir myndu vera á sikkvorum bátnum. Þetta var á svona víkingatímabili hjá mér. Það sem allir átt að vera svona einhvers konar víkingaverslunarmenn og fara á milli stöðva við stöðuvatnið til þess að versla með feldi og raf. Það eitthvað svona fixasjón sem auðvitað hjálpleg í vísindunum en ég held samt að maður verður líka að hafa svolítið breiðan huga og hafa metnaðarfullar hugmyndir og vera svo tilbúin að aðlaga þær hugmyndir að raunveruleikanum þegar maður fær svo styrki og svo framvegis eða hefur einhvers konar gögnin sína eitthvað svo framvegis. Þannig að maður verður að vera tilbúin að hugsa stórt en vera svo líka tilbúin að sjóða niður það sem maður hefur niðurstöður, fjármagn og svo fleira að því sem er mögulegt. Ég var alltaf gríðarlega forvitið barn og svo sem ég forvitin ennþá. Ég var ekkert sérlega svona metnaðarfullur námsmaður sko. Þangað til að mér einhvern veginn datt í hug, fekk sér flug í hausinn. Það gerist eiginlega bara óvart sko. Það var, amma nefndi þetta einhvern tímann við mig hvort að þetta væri eitthvað sem ég hefði áhuga á. Hún var ekkert sérlega ítinn sko, en það var nóg til þess að sá einhverju fræi og komið sér hugmynd að verða læknir og mér finnst þetta mjög heillandi. Það svona fræðilega áhugavert. Það einhver svona persónuleg tenging við fólk og svo einhvern veginn bara þetta svolítið svona heimur sem maður fær aðgang að, sem svolítið lokaður. Mér var svolítið spennandi að komast inn í hann heim, fá verið í læknabúningnum og eitthvað svona, verið í einhverju svona stemningu sem mér fannst eitthvað spennandi. En fyrst og fremst var það náttúrulega fræðilegur áhugi sko, á læknavísindum og svo þessi áhugi á því að vinna með sko, fólki. Í læknanáminu og í læknadeild alveg frá fyrsta degi svolítið verið að tala akademískar rannsóknir. Þess að koma inn mikið að tala rannsóknir og stundum rannsóknir sínar. Þannig að þessi sýn að vísindin alltaf svona hliðlægt við læknisfræðin og læknisfræðin gríðarlega háð vísindarannsóknum. Það held ég hafa alveg verið skýrt nánast á fyrsta degi. Og kannski eitthvað sem mér fannst líka svolítið spennandi við læknavísindin, en sko þessi hugmynd að vera að stunda vísindi samhliða því að vera læknir, hún kannski kviknaði svo aðeins seinna í rauninni á BS-tímabilinu mínu. Þá gerði ég alveg gríðarlega metnaðarfullt BS-verkefni, held ég, sem var alveg óvart, allt og metnaðarfullt og það var svo metnaðarfullt að það misheppnaðist algjörlega. Og ég vann 10-12 tíma dag eða hvað það var, meira að segja fór í páskadag til þess að gefa einhverjum frumum að borða og þetta bara klúðraðist allt saman. Alla frumurnar dóu, það voru engar niðurstöður. Og maður kannski haldið að þetta myndi svona kæfa einhvers konar vísindanista, en mér fannst bara þetta svo ótrúlega spennandi bara svona, hvað það sagt, svona vinnulag. Maður stýrir tímanum sínum, maður með einhverja markmið og með einhverja hugmynd eitthvað sem maður ætlar að gera og maður með einhver tól og maður að reyna að beita þeim og gera það svolítið á sínum forsendum. Og maður með sitt verkefni sem maður að reyna að leysa og það gríðarlega valdeflandi að eiga sitt verkefni og vera svolítið sérfræðingur í sínu og spennandi. Og það kannski svolítið kveikti neistan þó svo að niðurstöður sem voru birtingarhæfar komu miklu seinna. Klínísk læknisfræði og vísindin alveg ótrúlega nátengt og ég held einmitt að maður lifir ekki tvöföldu lífi endilega. Þó svo maður lifi aðeins mismunandi lífi milli daga, þá
þá það einmitt það að maður samtímis klínískur læknir og vísindamaður sem að ég held sem svo ótrúlega heillandi. Maður vísindamaður á sama tíma og maður klínískur læknir og maður líka klínískur læknir þegar maður að sinna vísindunum. Og ég held að sé styrkleiki á báðum stöðum. Þegar maður vísindamaður sko, á sama tíma og maður í klíníkinni, þá maður að fylgjast með því sem maður að gera. Maður að fylgjast með klíníska starfinu, sjúklingunum og kynnist vandamálum sjúklingsins og klínikarsins. Og getur svo farið tilbaka með þessi vandamáli yfir á rannsóknarstofunni eða í rannsóknarvinnuna og spurt viðandi rannsóknarspurninga og fundið svör við þeim og komið svo svörunum tilbaka í klínikina til sjúklingsins að rúmstokknum og þannig færa þekkinguna aftur til sjúklingsins. Á Landspítala náttúrulega gríðarlegt álag á klínískri þjónustu og einhverju leyti hefur vísindastarfsemin liðið fyrir það. Í gamla daga var það bara þannig að þá voru þetta náttúrulega allt einhverjir kallar sem voru bara í vinnunni og svo voru þeir bara lengur í vinnunni að sinna vísindastörfum og komu svo heim og þá var konan þeirra búin að setja börnin í háttinn og allt þetta. Auðvitað þetta ekki algilt en svona, þannig kannski svolítið að vísindastarf á sjúkrahúsum almennt hugsað sem svona bara auka búgrein og algjört bara áhuga mál og fólk bara að gera þetta á kvöldin og helgar og svo framvegis. Og ég held að við, í minni kynslóð, við sættum okkur ekki endilega við þetta fyrirkomulag. Og þetta að breytast og ég held að það sé skilningur innan Landspítala og víðar á því að vísindin verða að eiga einhvers konar svona aðgreindan tíma og sérstakann tíma til þess að geta verið, til þess að fólk geti mitt gert þetta samhliða, að vera læknir og vísindamaður. Og ég held að þetta sé eitthvað sem að allir meðvitaðir og það vinna í gangi til þess að láta þetta ganga upp og þannig að fleiri geti þá sinnt þessu tvískiptu hlutverki, verið læknir og vísindamaður. En það að vera læknir og vísindamaður sögulega hafa alveg gríðarlega margir læknar, það alveg bara 1000 ára löng hefð, mörg þúsund ára löng hefð fyrir því að læknar sinni líka vísindum. Bara alveg síðan Hippókrates var að sinna sjúklingum og svo pæla í því hvað var að þeim. Og allar helstu svona stóru vörður í læknavísindunum margar hverjar litaðar af því að það einhver læknir sem sér sjúkling með vandamál og leysir það. Bara frá hugmyndinum að þvo sér hendurnar kemur frá þessu. Mínar rannsóknir hafa mest snúist sjúkdóma og krabbamein í ónæmiskerfinu. Frumunum sem að búa til mótefnin okkar. Eins og í COVID þá voru við öll að pæla eins og mótefnum og frumurnar sem mynda þessi mótefni þær geta orðið krabbameinsfrumur. Og ég að rannsaka þessi krabbamein og þá sérstaklega eitt þeirra sem heitir mergæxli sem í beinmernum. Þetta krabbamein, mergæxli og skyldir sjúkdómar verður til yfir ár og jafnvel áratugi úr forstigum sínum sem hægt að greina í blóði, eitthvað sem heitir góðkynja einstofna mótefnahækkun. Það skiptir ekki alveg öllu máli hvað þetta heitir, en þetta skammstafað á ensku MGUS. Og MGUS einkennalaust og það um það bil 5% fólks yfir 40 sem með þetta allan á Íslandi. Og við að gera, ég þá hluti af verkefni sem heitir blóðskimmun til bjargar eða á ensku Iceland Screens, Treats or Prevents Multiple Myeloma eða iStop-MM. iStop-MM stór skimunarrannsókn, þar sem við buðum öllum á Íslandi sem voru 40 ára eldri að vera með og við erum núna búin að skima 75.000 Íslendinga á þessu aldurspili sem það bil helmingur þjóðarinnar þá á þessu aldurspili fyrir þessu MGUS. Og við erum að rannsaka hvort það borgi sig að vita af þessu, að maður sé með þetta forstig, fylgjast með því og grípa inn í snemma og mögulega þá geta komið í veg fyrir þetta krabbamein mergæxli. En í leiðinni þá erum við búin að búa til alveg einstakan efnivið til þess að rannsaka þetta MGUS, tengsl þess við hina ýmsu sjúkdóma, tilurð MGUS og hvernig MGUS verður að krabbameini. Og með því að skilja það, þá skiljum við hvernig þetta krabbamein verður til og þannig getum við fundið nýja leiðir til þess að meðhöndla það og tækla það og öðlumst kannski jafnvel
skilning á því hvernig önnur krabbamein verða til. Það sem einstakt við þetta MGUS eða forstig mergæxlis, sem við getum líka að kalla það, að það auðvelt að greina það í blóði. Önnur krabbamein hafa líka forstig. Það erfitt að greina þau. En við getum greint þetta forstig, fylgst með því yfir tíma og endurtekið sýni af sjúkufrumunum og þannig kortlagt það hvernig sumir með forstig fá alvarlegan sjúkdóm og hvernig aðrir fá aldrei alvarlegan sjúkdóm. Og þetta einstakt á heimsvísu og það svona eitthvað sem mig langar mikið til þess að skoða ítarlega. Ef við skiljum ferlið sem leið til þess að forstig verður að krabbameini, þá getum við spáð fyrir það hverjir það sem fá krabbameinið og þannig beitt meðferð skynsamlega, ekki bara á alla. Og við getum líka kannski átt okkur á því hvaða ferli þetta sem skipta mestu máli og þá nýtt meðferðir sem eru til eða fundið upp nýjar meðferðir sem einmitt taka á þeim vandamálum sem leiða til þess að krabbameini verður til. Hluti af því sem ég hef verið að rannsaka það hvernig þetta MGUS forstig mergæxlis tengist öðrum sjúkdómum en mergæxli og skyldum krabbameinum. Það til margar rannsóknir sem tengja þetta við blóðtappa, við taugaskemmdir, við nýrnasjúkdóma og beinbrot, sýkingar og fleira. Og ég fekk núna í vor verkefnastyrk frá Rannís, 3 ára styrk til þess að rannsaka það hvernig þetta MGUS tengist þessum sjúkdómum í okkar einstaka skimaða þýði og það ná að skilja það og þá bæta það hvernig við sinnum þessu fólki sem með MGUS, greina það þegar þetta góðkynja ástand ekki lengur góðkynja heldur einkennagefandi og þá líka geta meðhöndla það rétt. Ég alveg hættur að gefa frumum að borða. Ég hætti því eiginlega alveg snarlega eftir þetta BS-verkefni. Þannig ég var ekki afhuga vísindunum sem slíkum, en ég var kannski pínlítið afhuga því að vera að gefa frumum að borða á þess að það. Þannig að nú ég meira í svona klínískum rannsóknum og það að segja rannsaka fólk sem með sjúkdóma og faraldsfræði, þá rannsaka hvaða fólk fær sjúkdóma, áhættuþætti og svo framvegis. Og þetta snýst mest að safna góðum gögnum og greina þau með skynsamlegum hætti. Það ótrúlega mikill heiður fyrir mig að fá þessa viðurkenningu, ungur vísindamaður Landspítala. Og það ótrúlega gaman að finna að fólk sjái mann, sjái það sem maður að gera og maður finnir stuðning frá Landspítala sem náttúrulega stærsta heilbrigðisstofnun og stærsta stofnun eiginlega á Íslandi að fá stuðning og viðurkenningu frá Landspítalanum skiptir mig gríðarlega miklu máli. Þetta þýðir að ég á réttri leið og ég get haldið áfram að byggja upp. Í vísindunum þá fer alveg ótrúlega mikil tími í eitthvað sem ekki í vísindi. Það að svara tölvupóstum, sækja styrki, fá tilbaka einhverja lélega ritrýni og allt þetta. Og þetta svolítið svo í klíníkinni. Stór hluti tímans fer í það að skrifa nótur, senda lyfseðla eða hringja einhver símtöl og fylgja eftir einhver rannsóknir sem kemur ekkert úr og eitthvað svona. En þegar maður búinn að vera að moka, þá finnur maður stundum einhvern gullmóla. Klíníkinni þá finnur maður einhverja áhugaverða greiningu eða finnur einhverja rétta greiningu sem maður getur meðhöndlað og sér þannig góðan árangur hjá sínum sjúklingum, en í vísindunum þá það einhver niðurstaða, eitthvað sem óvænt, eitthvað áhugavert og allt í einu kviknar einhver pera. Aha, þetta svona. Þegar þessi augnablik koma, þá allir þessi mokstur, þess virði og maður finnur að það sem maður gerir skiptir máli. Og þetta á við bæði í klíníkinni og í vísindunum.